na bigo chingaki ukurikwa kwa abanajeshi ba KDF ugendete kunyaka bokorekana ase chingongo ime yense ya Kenya ase sub county ya Gucha nigo muruburi nyaka bokokonekigwa ase geti gya tendere yegotoka bumachoge chache county ya Kisii abugase abamenyi bense meyo beso kya sobonge elikuelikia nyaka baba kurikwa kuchia ase kyombekyo gya Kenya Defence Forces murikito Eric Bosire nigatara ensemeyo na gutwariganira orabotiro kubwate senchira yobukirano Omoroberio bokubarikia abanajeshi gose KDF nigo genderera ritko lya rero ase geti ya tendere sub county ya Gucha ime county ya Kisii mugando monene bw'abantu nigo ikirana somoroberio yokorenda bake batigara kugenderera asokolikiwoko ai process nawe yanste mambi sana abantu bairwa bacha sobonge sana elinde banyore gasi abande ba chuchiru baruro bali batigarito asigeti dukagerete bachoru bake mbya bagenderete abanyabantu bari goisanika nakirende mureko bwati muna barobereretigu nanya naboni go bali baikirana abe murunganiriyo muroberio yo nakiria kyagenderera roro abo asaba subati barerekana ko babake nari program nari go chagocha narorenga abantu abakoranga bachorire kuro kyera abande bagoseri tusingo maninki unabona umesana go chao choru oiru geti ochikote wete une miaka baru batenga yo moiborio gare batata bwati baiborio orusiwo bono nabatwaranga uchoje siale ngo twabokirete gesaisi gocha tendere ga kyale ngoro gyo kurika chesi twigeta saa 12 abo bari kurika baikange saa 2 twarora babeka chiema chiabo gabuga abantu nabo besokia sobonge batagete kuchikominyoka banyoro bwana chesi obu lakini abange mbeiriri bakabaserigu bantu batigara 17 buka nona alinge getinare korita NOS na batakimia kele 35 kutigoro iyo ndio chanzo tu mimi sijafikisha 35 style bato bangate tokogeti kwa sababu mbaseli abane nyaruka kuruororo na yato sinyara buyu bataka oyo moso abamanya gotatara 35 igo twarora ngo bumaine mbwale ngororo eserikali ekonya abantu abana bayinchi bali batari kwenyara nonya nekromoroberio bokubarika ba KDF ogendete korekana Kenya ngima nigo moyego yori tukoria rero oadigani wa segeti ya tendere yego toka Gucha sub county ase county ya Kisii ase nambenene yabantu banyara ko baba wesokia kolenda bakebe nyorera libaga a somoyego yo Eric Bosire Getembe TV.